A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu istihbabil musafahati indal liqa wa basyasyatil wajhi wa taqbili yadir rajulis salih wa taqbili waladihi syafaqatan wa mu'anaqatan al qadimi min safarin wa karahatil inhina. Babu istihbabil musafahah. Ini satu bab pada membicarakan masalah sunat kita berjabatan tangan. Indal liqa, ketika kita bertemu. Kalau kita bertemu. Wa basyasyatil wajhi, dan berwajah ceria. Wa basyasyatil wajhi, berwajah ceria. Wa taqbili yadir rajuli soleh, dan sunat mencium tangan laki-laki yang soleh. Wa taqbili waladihi, dan mencium anaknya, syafaqatan, karena kasih sayang. Kasih sayang. Wa mu'anaqatal qadim, dan berpelukannya orang yang baru datang. Min safarin, dari musafiran. Wa karahatil inhina, dan makruh dengan menundukkan badan, inhina. Wa an Abil Khattabi, dan sanad hadis daripada Abul Khattab. Siapa Abul Khattab itu? Qatadah, itu Qatadah. Qala. Beliau berkata, "Qultu li Anasin." Saya berkata bagi Anas, Anas bin Malik maksudnya. "Akanatil musafahatu, apakah ada istilah berjabatan tangan itu fi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, pada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Qala, maka Anas bin Malik berkata, "Na'am, iya, ada." Ada. Rawahul Bukhari. Meriwayatkan ini hadis oleh Imam Bukhari. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala. Dan daripada Sayyidina Anas juga, mudah-mudahan Allah ridho daripadanya, qala, dia berkata, "Lamma jaa ahlul Yamani," manakala datang penduduk Yaman. Manakala datang penduduk Yaman. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qad jaa ahlul Yamani," sesungguhnya telah datang penduduk Yaman. Wa hum, dan mereka itu awwalu man jaa bil musafahah, orang yang pertama kali datang dengan musafahah. Berarti sebelumnya niki ndeqman bayangkan siq Rasulullah bahwa araq dengan bermusafahah. Sendeqman datang masyarakat Yaman. Tiba-tiba masyarakat Yaman memiliki suatu tradisi. Asal bedait kance siji juaq bersalaman. Leq Mekah ndeqman. Leq Mekah ndeqman. Bahkan leq Rasulullah ndeqman. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, demene dateng masyarakat Yaman, Yaman niki lah berjulu demak iman Rasulullah. Antiqne idup iman Rasulullah. Ie paling pertame kali. Nah, demene dateng-dateng berikutne, Rasulullah pun bebase, "Qad jaa ahlul Yamani." Sesungguhnya telah datanglah penduduk Yaman. Wa hum, dan mereka itulah awwalu man jaa bil musafahah, orang yang pertama kali datang dengan musafahah. Rawahu Abu Dawud. Meriwayatkan ini hadis oleh Abu Daud, bisnadin sahih, dengan sanad yang sahih. Wa anil Bara, dan hadis yang sanadnya Bara, radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah ridho daripadanya, qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ma min muslimaini yaltaqiyani." Tidak ada seorang muslim pun yaltaqiyani, berjumpa. Fayatasafahani, maka dua-duanya musafahah. Dua-duanya musafahah. Illa ghufira lahuma, kecuali Diampuni bagi keduanya, qabla an yatafarraqa, sebelum dia berpisah. Rawahu Abu Dawud. Telah meriwayatkan hadis oleh Abu Dawud. Mangkin niki kan dengan sebab COVID-19, kita kanggo berselaman, kanggo saling senggol, saling senggol. Nah, apakah hal niki teparanin ya berbeda? Jelas memang berbeda. Kance siq anjuran siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq apabila memang teyakin bahwa COVID niki araq leq awak te taoq araq, atau kewaspadaan, misalnya, ndeq araq leq awak te, mungkin awak dengan selaman ni, leq imene, ya taoq araq, ya gen ngeluntuq ite, terus ite teluntuq misalnya, teluntuq. Lamun teragu-ragu, maka silakan ikuti. Side paranin, hindarilah kontak fisik bersama orang lain. Kemudian hindari social distancing. Karena memang manusia kadang-kadang takut maraq sebero. Lamun bacaan ayat Al-Quran, bacaan hadis, kadang-kadang ndeq mempan. Laguq lamun Satgas COVID-19 mengeluarkan peraturan, selapuqne selaman-laman ndeq mele. Kena ku siq COVID bareh ni. Niki lah merupakan suatu ikhtiar. Nah, lah, kemudian lamun ite misalnya siq ragu-ragu misalnya tentang araqne COVID ni, ente beselaman misalnya ndeq mele dengan selaman ni, ndeq wah beselaman. Karena apa? Karena akan menimbulkan keragu-raguan dengan si anu, dengan isiq meyakini. Akhirnya bareh, ya nyebabang ya apa? Panik. Selama ni aku sudah ni, dia berpikir datang balik ni, araq kena mangan. Terus lemah awak dia kan. Lemah awak, dia lemah awak, lemah ya. Lemah dia lemah kronis, tebeke ke rumah sakit, positif ya. Positif. Anu lah. Jadi, mbe jaq siq kancante biasa beselaman, beselaman lah. Karena ite yakin bahwa insya Allah ndeq araq anu lah, beruq jeraq wudu ni. Ya, bersih mana. Jadi, misal dia dateng selaman, pire jam tebareng tokol, kance dengan siq kancante beselaman nu, sekeno jam wah malaikat nunasang ite ampun. Teampunin dosante sebelum te berpisah. Rawahu Abu Dawud, meriwayatkan hadis oleh Abu Dawud. Wa an Anasin radhiyallahu anhu qala. Dan hadis daripada Sayyidina Anas, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridho daripadanya, dia berkata, qala rajulun, telah berkata seorang laki-laki, "Ya Rasulullah, hai Rasulullah, ar-rajulu minna yalqa akhahu." Seorang di antara kami, dia bertemu dengan saudaranya. Au sadiqahu, atau temannya. Au ayanhani lahu, apakah dia akan cenderung padanya? Apakah dia akan bungkukkan, maraq dengan Jepang niki kan, membungkukkan tubuhnya? Qala la, jangan, Rasulullah. Ndak usah. Qala, afa yaltamizuhu wa yuqabbiluhu? Apakah dia akan langsung melazimkan akannya? Maksud melazimkannya adalah mendekatinya, wa yuqabbilu, lalu dia menciumnya. Qala la. La, jangan. Ndeq ni care ni. Qala fa ya'khudhu biyadihi wa yusafihu. Kalau begitu, dia ambil tangannya Rasulullah, lalu dia bejabati tangan orang itu. Apakah itu caranya? Qala, na'am. Maka Rasulullah baru mengatakan, iya. Itu sudah ni. Jadi, ndeq perlu membungkuk, maraq dengan Jepang. Ndeq perlu gen sampai mendekat, terlalu dekat, kemudian mencium. Perlu. Berbeda, lamun leq Belanda kan, nine mame. Nine mame asal bedait, ye besidokan. Karena ndeqne beragama kan. Ye merupakan tradisi ini. Nine mame pade besidokan doang. Karena masih belum ndeqne beragama. Sai jaq juaq. Baik seninaq dengan, kance semamaq dengan. Besidokan. Nah, cara. Nah, ini kagok siq Rasulullah. Ndeq kanggo. Kemudian yusafihu. Karena dia berjabatan tangan. Laeq waktu dateng Syekh Ismail Yamani leq Islahuddin. Jadi pada ziarah, ya, almaghfurlah Tuan Guru Neneq Haji Muhammad Anwar, terus para silain-lainan sepuh-sepuh. Kebetulan endah almaghfurlah Tuan Guru Sakaki ziarah, karena Syekh Ismail kan leq Kediri taun. Dateng. Nah, iyalah isiq beliau ni almaghfurlah Tuan Guru Sakaki beketuan leq Ismail Yamani. Bahasa Arab saq isiq. Jari, sehingga sabda Rasulullah, "Inni la usafihun nisa." Aku ni ndeq kuah bejabatan tangan kance dengan nine. Bahasa Rasulullah. Maka Syekh Ismail Yamani mengatakan, "Bi ghairi hijab," tanpa lapis. Ndeq kuah berjabatan tangan kance dengan nine tanpa lapis. Ye sine sambung isiq Syekh Ismail Yamani. Terus, hadza qaulul ulama, ya Syekh ni. Kan ulama mengatakan bi ghairi hijab niki, ya Syekh. Asyakakta fil ulama. Lamun side ragu-ragu leq ulama. Ragu-ragu leq ulama. Yen tekene almaghfurlah Tuan Guru Sakaki siq Syekh Ismail Yamani. Kan side ragu-ragu leq ulama. Ulama no warasatul anbiya. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Niki mangkin niki harus waspada, hati-hati. Karena betapa banyak memang wah terkontaminasi otak ni siq ndeq ne mele ngikut ulama. Kumbe ne? Karena Khawarij. Khawarij ni, ye siq ndeq ne mele ngikut ulama. Padahal ulama, innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Al ulama warasatul anbiya. Ulama warasatul anbiya. Kemudian, yang jadi ibaratan. Ulama no ibaratne maraq misal inan manuk. Ite ni sebagai jamaah daripada ulama, maraq misal anak manuk. Lamun anak manuk ndeq ne kance inene, jangankan meong, begang pun ngaken ien. Jelap tekaken siq meong, jelap tekaken siq begang. Laguq lamun araq kance inene, maka demen dapetin doang isiq meong, langsung inene ni gemper ie. Siq jari musyabahahne adalah fi adamil ma'rifah fi kullin. Artine, ite sebagai umat ni, jari jamaah no, teibaratan maraq misal anak manuk, maraq entan ndeq naraq penauqne napi-napi anak manuk. Ndeq naraq kemampuan endah. Fi adamil quwwati min ijtinabil darari. Ndeq ne beren kemampuan daripada menghindarkan daripada darar. Lamun ndeqne berpegang terhadap ulama. Jadi ulama ni tetap berpegang kepada Al-Quran dan hadis. Intisari daripada Al-Quran hadis ni lah ie siq kadang-kadang jari ijma, jari kias. Nah, ya, jadi iya ni, jadi lamun musafahah dengan hijab, Rasulullah pun melakukan karena apa? Karena memang Rasulullah memiliki banyak jamaah perempuan. Kadang-kadang sahabat nine lo jauh lebih lueq. Sampai Rasulullah mengatakan, telu demenan lah an-nisa. Salah sopoq an-nisa. Nisa ni adalah dilindungi perempuan tu. Dilindungi dalam arti dimuliakan perempuan. Dimuliakan. Apabila musafahah, ya musafahah dengan hijab. Dengan lapis. Wa qala, rawahu Tirmidzi, meriwayatkan ini hadis, qala hadisun hasanun, dan berkata hadis ini hadis hasan. Wa an Safwan, daripada Safwan bin Assalin radhiyallahu anhu. Safwan bin Assal, mudah-mudahan Allah ridho daripadanya, qala. Qala Yahudiyun li sahibihi, berkata seorang Yahudi bagi temannya, "Izhab bina ila hadzan nabi." Ayo kita pergi sama-sama kepada nabi ini. Fa ataya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pun datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fasa'alahu an tis'i ayatin bayyinatin. Yaitu dia bertanya tentang sembilan ayat yang nyata, artinya tentang siwaq ayat siq terjadi bagi Nabi Musa. Masuk tongkat siq berobah jari naga, iman siq berobah jari neon. Kemudian araq difda, bela anu, lepang-lepang siq tame tipaq bale, dalem bale, bahkan tempat-tempat lain. Kemudian daraq, araq balang, araq kumal. Kumal ni adalah kutu. Kemudian siwaq macem lueq ni. Nah, ie siq ketuanang. Fadzakaral haditsa, maka dia pun menyebut hadis itu, ila qaulihi, faqabbalu yadahu. Maka setelah Rasulullah menjelaskan tentang tis'a ayatin itu, maka mereka itu mencium akan tangan Rasulullah, wa ya rajlahu, dan kaki Rasulullah pun dicium oleh Yahudi itu. Wa qala, lalu berkatalah dia, "Nasyhadu innaka nabiyun." Kami bersaksi bahwa engkau itu seorang nabi. Rawahu Tirmidzi. Riwayatkan hadis oleh Imam Tirmidzi wa ghairuhu bi isnadin sahihatin, dan sanad-sanad yang sahih. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma. Daripada Abdullah bin Umar, mudah-mudahan Allah redha daripada keduanya. Qissatun qala fiha, suatu kisah yang ia katakan padanya, "Fadanauna minan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Maka kami pun dekat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. "Faqabbalna yadahu." Maka kami cium akan tangannya. Kami cium tangannya. Rawahu Abu Daud. Periwayat hadis oleh Abu Daud. An Aisyah radhiyallahu anha. Dan hadis daripada Aisyah, mudah-mudahan Allah redha daripadanya, qalat, dia berkata, "Qadima Zaid bin Harithata al-Madinata." Datanglah Zaid bin Harithah ke Madinah. Wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi baiti. Sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di rumah saya, di kamar saya maksudnya Aisyah. Fa'atahu, maka Zaid bin Harithah pun mendatangi Rasulullah. Faqara'al baba, maka dia pun mengetukkan pintu. Dia ketuk pintu. Faqama ilaihin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka berdirilah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yajurru tsaubahu. Dia menghulurkan akan pakaiannya. Fa'tanaqahu wa qabbalahu. Maka dia pun memeluk akan Rasulullah, wa qabbalahu, dan mencium Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Tirmidzi. Wa qala hadisun hasanun. Dan ia mengatakan ini hadis hasan. Wa qala muhaddits rahimahullahu ta'ala an Abi Dzarrin radhiyallahu anhu. Hadis daripada Abi Dzar, mudah-mudahan Allah redha daripadanya, qala. Qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'an." Jangan sekali-kali kau menghina, mencela daripada kebaikan itu sedikit pun. Walau an talqa akhaka biwajhin taliqin. Sekalipun kebaikan itu dalam bentuk kau bertemu dengan temanmu dengan wajah yang ceria. Wajah ceria maksudnya ndak bacu. Sekedar doang lah, misalnya. Kebagusan masih aran. Walaupun ia teanggap kecil, ndak remehang. Karena ini merupakan kebagusan. Apalagi sampai kepada senyum. Tabassumuka li akhikal muslim sadaqah, bahasa Rasulullah. Tekemos leq semeton jarin te Islam adalah termasuk sedekah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Daripada Abi Hurairah, mudah-mudahan Allah redha daripadanya, qala. Qabbalan Nabi sallallahu alaihi wasallam Al-Hasana ibn Ali. Telah mencium oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Hasan, putra daripada Ali radhiyallahu anhuma. Mudah-mudahan redha daripada keduanya. Jadi, waina, idukna si Rasulullah. Faqala, maka berkata Al-Aqra ibnu Habis, berkata oleh Aqra bin Habis, "Inna li asyratan minal waladi." Sesungguhnya saya punya 10 orang anak. "Ma qabbaltu minhum ahadan." Saya tidak pernah mencium seorang pun. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man la yarhamu la yurhamu." Siapa saja yang tidak memiliki rasa kasih sayang, dia tidak akan dikasih sayang. Muttafaqun alaih. Itu ini diriwayatkan oleh Bukhari Muslim. Niki tentang masalah bermusafahah, kemudian mencium tangan dengan si soleh, kemudian lamun dateng dengan jauh dengan berpelukan. Nah, berpelukan, kemudian ndeqne berarti syarat anteqne sunat berpelukan adalah apabila tebelait kance dengan isiq dateng dengan jauq doang. Nah, siq penting dalam hal ini adalah dengan mulia. Karena dalam bentuk takzim, dalam bentuk takzim. Qala, Kitabu Iyadatil Marid wa Tasyyi'il Maiti wa Salatu Alaihi wa Huduri Dafnihi wal Makthi inda Qabrihi ba'da Dafnihi. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, rahmanirrahim. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina dzurina qurrata a'yunina Mustafa Maulana Muhammad wa ala sairil anbiya wal mursalin wa alihim wa ashabihim ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa tub alaina wa liwalidayna jami'al mu'minin wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa tub alaina wa liwalidayna jami'al mu'minin wal ahya'i minhum wal amwat. Allahumma bika asbahna, bika amsayna, bika nahya, bika namut, wa ilaikan nusyur. Allahumma anta rabbuna wa nahnu ibaduka, alaika tawakkalna, anta rabbul arsyil karim wa anta rabbul arsyil azim. Masya Allah kana wa lam yasha lam yakul lahu bilal azim. Na'lamu bi anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Na'udzu bika min syarri anfusina wa min syarri kulli dabbatin anta akhizun bi nasiyatiha. Wa anna rabbana ala siratal mustaqim. Allahumma iftah qulubana miftahal arifin. Allimna ulumal anbiya wal mursalin, waj'alna minal ulama'il amilin, wal awliya'il muqarrabin, alladzina la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Waj'alna minal ulama'il amilin, wal awliya'il muqarrabin, alladzina la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Waj'alna minal ulama'il amilin, wal awliya'il muqarrabin, alladzina la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wa li arwahi walidayna wa jami'i ikhwanina wa masyayikhina wa Al-Fatihah. Amin, amin, summa amin. Da'wahum bi husnil wassalamu. Alhamdulillahi rabbil alamin.